Ungqongqoshe wezamanzi nokuqoqwa kwendle uLindiwe Sisulu uthi basinake ngokukhethekile isifundazwe i-Eastern Cape esikhahlanyezwe isomiso. USisulu ube nomhlangano nohulumeni wesifundazwe eMonti namhlanje lapho kusungulwe khona ithimba longqongqoshe elizothola indlela yokuhlinzeka ngamanzi isifundazwe. Bedakanca izicwangciso zokuqubisana nembalela nalapho eliphondo labhengezwa njengendawo yentlekele. Kwalindeleke ukuba kuphinde kufakwe isicelo esikumila njalo. USisulu uthi iidolophu ezifana neGcuwa bazithathela ingqalelo. We've been to Butterworth. We met with a very angry population there. We explained to them that we're doing our best to provide them with water. The following day, we contracted 40 trucks and brought water to the people of Butterworth, and we have continued that way. So far, we spent 2 million rands on bringing water to the people of Butterworth. We're going to continue with another 2 million rands. So in total, by the end of 1 month, we will have spent 4 million in bringing water to the people of Butterworth. Ukhulumende wephondo uthi elinyathelo lizakuza neziphumo ezincumisayo. Sifuna naye ayise pha kupresident nakwicabinet bayazi ba xa sele iyi disaster is no longer ingxaki yesebe, ayongxaki yeprovince, ayongxaki yomasipala, ingxaki yelizwe, enabantu bafuna amanzi, enabantu xa bangawafumana amanzi ithethe ukuthi kunyashwa amalungelo abo aqinisekiswe kumgaqo siseko. Kusenjalo kukho izicwangciso zokurhweba nomkhosi ukuzaza kuncedisa kule nyewe. We will appeal to the Chief of the Defence Force if we cannot request some of their capacity. Some of their bases are here in Grahamstown to assist us in tankering water. Ukhulumende wephondo ufake isicelo semali esingange 600 million rand eza kuthi iqubisana nokushokoxeka kwamanzi. Abongele Yankees kwiindaba ze SABC eMonti.